Müssen mer jetzt nochmal obi. Beziehungsweise da hinten, wo mer gesprengt haben. Nicht. Hätt ja sein können, dass da irgendwie ein Weg frei wird und wir da weiter müssen. Das heißt, wir rennen jetzt wieder auf. Come on out here, nice coward. Ja, so ein schneller. How'd he get here? He's here. Get quick. Gut, es gibt einen. All this blood, I'll never get it out from between the floorboards. Neuer Abschnitt. It's you, the Punisher. Don't shoot! I'm the mortician. I own this establishment. I'd like to thank you for all you've done for my family over the years. Your handiwork has put my three kids through college. Ja, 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 ja. Well, if you'll excuse me, I've got a mess to clean up. Wir haben andere Probleme. I'm sure you have more people to punish. Eddie said he's coming. Get ready, boys. Das war a Blendgranaten. Cover here. I'm firing! Pin him down! I'm moving! Hurry up and die. So, ich komme. So, nehmen wir mal ein Schutzschild. Is that all you got? Spill your guts or I'll spill them for you. You're wasting your time, asshole. I wouldn't say it. So, es liegen alle. Und wo müssen wir jetzt hin? Da durch? Stay back, you freaking psycho! Drop the piece of... Thanks. What should I do? Can I stay with you? No, wait here till the police arrive. Petey, you okay? Oh shit, not you. So, wo laufst du umeinander? Gibt's denn für den irgendwie... 50 bucks says Joey ain't coming back. Shit, why us? Deserve this? You gotta be kidding me! Okay, Bobby? Come on out here, nice and slow. He can't kill us all! So, is jetzt. Get him! You bastard, you... You can't aim worth a shit! Sie sterben wie die Fliegen. Halt. Wir brauchen die noch. Er springt da hinten rum. So, haben wir jetzt Ruhe. Für unseren Kill. Talk and you'll live longer. Let go, you bastard! Kunstbanause. You fucking psycho! Your final command performance. So. Dann marschieren mer da weiter. Son of a bitch! We need some backup! Bastard! Au! Eddie Gnucci, es gibt an Bossfight. Fuck you, Punisher! You ain't doing to me what you did to Bobby! Ach, das war der Bossfight. Der war etwas nervig, wenn man ehrlich sein darf. Denn wir sind da in irgend so ein Labyrinth. Who's there? You're dead. Und müssen den erst einmal suchen. Das war nicht. Wo ist denn Eddie? Ich glaub, dass der nicht freiwillig zu uns kommt. Deswegen müssen wir ihn suchen. Hold still, damn it! Das kann wieder da drin sein. Someone kill that! Screw with the Gnucci's! Bastard, you killed him! Asshole! Du Ratte, bleib da. Halt, ich seh nix mehr. Okay, richtig verletzt haben wir natürlich nicht. Show 'em what Gnucci's are made of. Ja, wo ist er denn? Shoot him, freaking shoot him! Au, schlägt aber ganz schön zu. You can't aim worth a shit! Die ganze Zeit läuft er davon. Tja, wo ist denn wieder Eddie? This is the guy. Hinten ist er. Shoot him, freaking shoot him! Ja, Mann, die neue Rennerei immer. You can't aim worth a shit! Don't screw with the Gnucci's! Stop! Oh, das war Blendgranaten. Wirft der die Dinger? Jetzt hat er Bob gekriegt. Show 'em what Gnucci's are made of. So, aber jetzt ist er fertig. Any last words, Eddie? My ma'll never rest until you're dead! Es war auf jeden Fall ein ehrenreicher Tod. So, zurück zum Apartment.